nasi goreng ya Bu ya. Iya. Apa nama tempat makannya nih Bu? Nasi goreng seafood Nanda. Nasi goreng seafood Nanda Bu ya. Di jalan apa nih Bu? Sutrisno. Jalan Sutrisno. Iya, Sunak Rasul. Nomor berapa Bu? Nomor 388A. Oke. Buka dari jam berapa kita Bu? Dari jam 4 sampai jam 9. Dari jam 4 sore sampai jam 9 malam ya. Buka tiap hari nih Bu? Minggu yang libur. Hari Minggu libur. Ini sekali masak untuk berapa porsi nih Bu? Ini 20 porsi. 20 porsi. Iya. Jadi kalau habis masak lagi nanti Masak Bu ya? lagi, ya. Sampai selesai ya. Iya. Jadi ini nasi gorengnya toppingnya apa deh Bu? Ini udang. Oh ada udang, bakso ya. Bakso ikan. Bakso ikan ya Bu ya. Iya. Berarti kayak nasi goreng seafood lah ya Bu ya. Kerupuknya pun kerupuk udang. Oh kerupuk udang ya Bu ya. Jadi porsi berapa Bu? Porsi 14.000. Porsi 14.000 ya. Ini sekali masak bisa berapa menit ini Bu? Ini kurang lebih 15. Kurang 20. lebih 15 sampai 20 menit Bu. Oh. Biar dia tanah. Iya iya. Kasih telur dadar juga kan ya. Iya. Sambal acar ya. Jadi seporsi itu 14.000 Kak ya. Iya. Udah mulai agak kering ya Bu ya. Nggak lengket-lengket ya. Kemarin kan payah udah. Iya. Ini mau bikin apa Kak? Ayam penyet. Nasi ayam penyet ya. Berapa Kak nasi ayam penyet? 12.000 pakai 12 urap. pakai urap ya Kak ya. 12.000 ya.
Udah sama terong tempe ini kak ya? Udah. Ini cabenya kak ya? Iya. Ini mau bungkus ya kak ya? Iya. Mau masak apa bu? Iya. Video goreng ya? Video goreng berapa bu? Kopi? Sama, 14. Sama juga bu ya? 14.000. Ini mau masak apa bu? Nasi goreng kampung. Nasi goreng kampung ya bu ya? Kalau nasi goreng kampung nggak pakai kecap ya bu ya? Agak putih gitu ya? Toppingnya sama juga ya bu ya? Sama. Bakso sama udang ya? Harga juga sama ya bu? 14.000.
mau masak apa, Bu? Goreng. Mihun goreng ya, Bu ya. Mihun goreng berapa, Bu, seporsi? Sama 14.000 ya. Direbus dulu ya, Bu ya, Iya. sama sayur-sayurnya ya. Masak. Baru setelah itu digoreng ya, Bu ya. Ya. Oh, toppingnya sama juga ya, Bu ya. Ini masak apa, Bu? Indomie goreng. Indomie goreng, Bu ya. Rebus dulu kayak mihun tadi. Iya, direbus dulu ya, Bu ya. Harga sama, Bu? Sama juga ya. Topping pun sama ya, Bu ya.